Аиааира 30 шықәса ахыҵра иадҳәалоу акциа аԥшьыргеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат, агәыҳалалратә фонд «Иаҳгәалашәоит» аиҳабы Леонид Лакербаиеи аибашьраан аконфедератцәа рыштаб аҿы аус зуаз афонд ахаҭарнак Лиалиа Чамагәуеи. Ингәыштәыла Малгобек ақалақь аҿы инхоит хатә гәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз Леча Вельхиев иҭаацәа. Ҳтәылаҿы аибашьра иалагеит ҳәа иаҳа 30 шықәса зхыҵуаз Леча иҩызцәа дрыцны, аԥсуа жәлар дрыцхраарц дааит Аԥсныҟа. Иара дҭахоит 1992 шықәса абҵарамзазы Аҟәа ахақәиҭтәразы иҟаҵаз раԥхьатәи аҽазышәараҿы. Асасцәа ирԥылеит Леча иашьа Магомед, убасгьы ианԥса Майнаҭ Вельхиева. Приехали засвидетельствовать вам своё уважение, почтение своё. И, конечно, вот Ляля правильно сказала, мы хотим вас видеть у нас. Дай Бог, чтоб собрались силами, приехали, отдохнули. Майнаҭ ааигәа ахәышәтәырҭаҿы дышьҭан, лгәабзиара уиаҟара иҽеим. Лара еиҭалҳәеит Леча 5 шықәса анихыҵуаз инаркны дшылааӡаз. Иахьа акәушәа илгәалашәоит лыԥсеиԥш бзиа илбоз лыҷкәын дызҭаз аҭоубыҭ анлызнаргаз амш. Люди приехали с Грозного, Чечня. Такой борода был у человека. Он говорил: «У меня сыновья там, свои два сына умер, говорит, там. И вот эти тоже умер. Вот сейчас вот эти принесёт трубу». Вот так они сказали старикам на улицу. Аибашьҩы иаб Адам Вельхиев акыраамҭа ҵуеит ахәышәтәырҭаҿы дышьҭоижьҭеи, иаргьы игәабзиара уашәшәыроуп. Леонид Лакербаиа Аԥсны Аҳәынҭқарра ахьӡала аԥара риҭеит аԥшәма ихәышәтәразы. Магомед 12 шықәса ракәын ихыҵуаз, иашьа еибашьра данцоз. Иажәақәа рыла игәалашәо маҷуп, аха Аԥсны даннеиуа, иашьа диԥылазшәа ацәаныррақәа изцәырҵуеит. Асасцәа акыраамҭа иаурыжьуамызт, даара иреигәырӷьеит. Ишаԥу еиԥш, афатә хкқәа реизга рызнаргеит, гәаларшәагас Миха Лакрба иновеллақәа реизга рырҭеит. Аԥсныҟа ԥсшьара иаарыԥхьеит. Аҭаацәа Аԥснынтә ирҭааз агәра ддыргеит, ргәабзиара ирнаҭар, Аиааира 30 шықәса ахыҵра азгәаҭара рыҽшаладырхәуа. Араҟа Малгобек ақалақь аҿы дынхоит хатә гәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз иҭахаз Назир Белхароев иан Аза. Лара асасцәа дырзыԥшымызт, аха уамак ала дреигәырӷьеит. Мы очень рады видеть вас. Мы хотим вам пожелать здоровья. Мы хотим, чтобы в этом году обязательно приехали, отдохнули у нас. Мы просим Аллаха, чтобы такую возможность дал вам. Назир Белхароев 24 шықәса ракәын ихыҵуаз. Дызҭаз аинститут ааныжьны иҩызцәа дрыцны еибашьра Аԥсныҟа даауеит. Дҭахоит 1992 шықәса абҵарамзазы. Мы не знали даже, вот едет он туда или нет. Он только с дороги позвонил, что мы едем с друзьями, приедем, всё благополучно получится. Надо помогать всем, мы же мусульмане, мы должны помогать. Вот так поехал. Узнали мы, ну что, мы тоже согласились, что делать, раз он хочет, пусть едет. Спасибо вам и вашему народу. Благодарны мы вам очень. Пенсию получаем. 5400 получаем, да. Вам спасибо большое. Ну вот так получилось. Что делать? Судьба, значит, такая была. Мы будем очень рады. Спасибо вам. Большое спасибо. Всем. Спасибо вам. Вам спасибо. Спасибо, дорогая. Мы должны говорить спасибо, а не вы. Мы должны говорить. Ничего, и вам спасибо. Иааидкыланы Ингәыштәылантәи хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуан 12-ҩык, иҭахеит ԥшьҩык. Иҭахаз рҭаацәа Аԥснынтәи атәанчахәы роуеит. Анаҩс Леонид Лакербаиеи Лиалиа Чамагәуеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Ҟабарда-Балкариа, Нальчик, Аԥсны ахьӡ зху ашҭаҿы иҭахаз рыхьӡала игылоу абаҟаҿы. Иҳәатәуп хәажәкырамзазы ари аҭыԥ аҭаарала ишхацыркыз акциа. Ингушетиа республика заҵәык ҳцәынханы иҟан, аха убрахь ҳамцаргьы даара ихьымӡӷын ҳәа исыԥхьаӡоит. Егьырҭ ҳаиашьаратә республикақәа зегьы ҳрылсит, абанҭ иалхәдааны иҟаҳҵар ҳиашамызт, убри иашаҵәҟьаны изыбзоуроу Леонид Иван-иԥа Лакербаиа иоуп, убра ҳамцар ада ԥсыхәа ҳамам ҳәа, абас еиԥш азҵаара ҳҿаԥхьа инықәиргыла, абас ҳааит, ҳарҭааит. Абарҭ Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа, ҳахьцахьоу, ҳахьаахьоу зегьы ижәдыруан, убарҭ рҿы, убарҭ ареспубликақәа рҿы ҳахьнеиз, ҭаацәарак дыбжьамыжьӡакәа зегьы ҳрылсит, иҭабуп ҳәа раҳҳәеит, ааԥхьара раҳҭеит, аԥхын аԥсшьара, 30 шықәса ахыҵра ҳиааира убри еицызгәаҳҭарц азыҳәан ҭаацәаныла. Иазгәаҭатәуп, аиааира 30 шықәса ахыҵра аҳәаақәа ирҭагӡаны аиԥш зеиԥшу акциақәа шымҩаԥго Ҟабарда-Балкариа, Нхыҵ Уаԥстәыла, Ҟарачы-Черкесск, Адыгеиа, Аахыҵ Уаԥстәыла, Чечентәыла. Леонид Лакербаиа иажәақәа рыла, Урыстәыла еиуеиԥшым акәакьқәа рҟны инхоит 20 инарзынаԥшуа Аԥсны хатә гәаԥхарала иеибашьуаз рҭаацәарақәа. Урҭгьы хымԥада ирыхәҭоу пату рықәҵахоит. Есма Џьакырԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.